Khangno tuai lai. sermon pai ma in ah ka lungsim ah ta thungen khawm leng ci hong suak kei in ah, tu laitak pawlpi sung et tak ciangin ah dam lo om simsim mawk i tak ciangin ah special a huam thungetna ci loin mate, special prayer, dam lote ading thungetna ngiat khat nei leng uh cin. In ah James Lai Siangtho a lian 5 a neu 16 ah, James a lian 5 neu 16 ah, tua ahih ciangin khat le khat na mawhna uh kipulakin na cidam nadingun khat le khat ading thu na kingetsak un. Midik thungetna in nakpi vanglianin muibun mahmah hi. Topa minthanna ta hen. Khat le khat na cidam nading thu na kingetsak un. Midik thungetna, thu um mite thungetna vanglian muibun mahmah hi. Topa lungsim hoih hi. Topa lungsim lawng hi. Ci-in ah tuni in ah ngaihsun in ah i Topa in ah Hezekiah kumpipa zong kamsang Isaiah tungtawn tektek in sin ni teh na innkuan sung ding vaihawm mengmeng in ci-in a va gensak. Tua a meng pen Pasian kiang pan hong pai hi. Ahi hang tua thu kumpipa in a zak ciangin nakpi takin ah dah in kawm lam nga in khitui luangin nakpi tak Topa kiangah thu a nget teh kamsangpa ciah kik, inn tung nai loin kamsangpa aw, Isaiah aw kileh kik in, Hezekiah kumpipa khitui ka mu hi. A nuntakna kikhangkhan kik ding hi ci-in ah si ding ngiat a Pasian i ciangtansa pen Pasian mahmah in kum 15 khangkhan kik ahi ve. Tua Pasian itna le hehpihna tuni dong kibang den maw. Tua Pasian hong veina, hong lainatna, hong hehpihna tuni dong kibang den. Zato a lumte, lupna tung ngakte i Topa in nakpi takin a ompih. Eite sang vei zaw, eite sang laina zaw hi. A dam ding ei sang aman deih zaw hi. A minthan ding Pasian in deih zaw hi. Bangzah takin natnate lianin thukin gilphial mah le zong Pasian ading natna gil natna thuk cih bang om lo. A si ding kikhensatsa nangawn dam kiksa kum ciang a kum khangkhan kik. A sisa nangawn thosak hi aw. Zan ni tuni le tawntung kikhel ngei lo. Japan ZCF te i motto, i thubulphuh hi. Jesu kikhel ngei lo. Tua manin ah Topa kiangah tuni in dam lo, nunuam, i mitkha i lungsim a koih ding hi hang. Topa na sawt lo in ah biakinn ah tekte hong pan nadingin ah lametna tawh Topa kiang tuni in ah hun masa pen a ngetsak ni. Zato a lum kimpi Topa i hih laitak panin ah ama minthanna hong pulak theih nading, a damnate hong tangko theih nading, Pasian in tu mahmah in na na lawng a, natnate khempeuh zatui zaha tungtawn lo phial in ah a vangliatna tawh tuam vilvel in puan bangah kisuahkhia damna hong piak nading. Zato a lum Ceihcing sanggamnu, Topa in ah a natnate hong lawng a, nakpi taka tu in ah, kal natnate panin ah bangmah buaina om nawn lo in ah, a tawntung a kal kisawp dingte khatvei sawpna tawh zong Topa in a damsak thei lua hi. Pasian khut sungah om tua ci le sa lel takte maw, ama Kha Siangtho tenna biakinnpi hi ci pumpi nuntaknate mate. I sanggam Pasian tung zong tuni in ah hel ding hi hang. Kal kisawp dingin ah tu in ah a nu vaikhak ding. Pasian in sawp ding, kal khek ding Pasian in a deih le, kal khek ding a dam ding Topa in deih le, a nu zong cidam tang tung ding, hong senpi ding. Khek kul lo lamdang in tua a omsa kalte zong a dam nading Pasian in a man sem thei lua hi. Tuni in tua cina teng a tuam vilvel in ah ngaihsun in ah thu ngetsak leng cih ka lungsim ah hong suak mahmah bua. A tawntung in i omna pek ah zong ngetsak kha ni in ah, tuni in lungsim kituak in ah i vekpi ding in ah thu ngetsak ni Topa kiang maw. Khai le ding ni, Topa kiang thu nget ni. Oh, halleluiah, Topa na hehpihna Topa. Topa minthannate nangmah hong ta hi. Lungdam ung Topa. Ka lak uh nong om hi. A dam lote nong en hi, nong mu hi Topa Pasian. Na tate nong thei hi. Kha lo zong kha. Amen. Pasian in i thungetnate hong dawng ding a, ama min hong thangsak ding hi. Sanggamte cidam takin ah, a sawt lo in ah Topa mai-ah teci hong pang ding a, damna hong pulak ding hi. Topa minthanna hi ta hen. Nakpi takin thu kingetsak un, Topa in hong ci hi. I thunget ding hong deih hi Pasian. Haksatna khat peuhpeuh hong om tak ciang thu ngen in, thu ngen ta in, ci-a hong sawl na hi zaw hi Pasian maw. Thu ngen ding a hong sawl hi. Tua manin ah thu kingetsak in ah, nakpi takin ah i Topa tungah damna lamen ding hi hang. Tuni zingsang in ah i Lai Siangtho sim ding in ah Gamlak Vakna lian 14, a neu 24. Gamlak Vakna lian 14, a neu 14 sim ni. Ahi hangin ka nasem Kaleb ahih leh, amah in lungsim tuam nei-in limtakin kei hong zui ahih manin, amah in a zot leitangah ka tunpih ding a, ama suan le khakte in tua leitang luah ding uh hi. Ka nasem Kaleb ahih leh lungsim tuam nei-in limtakin kei hong zui. Kaleb in Topa nung limtakin zui hi, ci-in ah hih tungtawnin ah tha kipia nuam hi hang. Topa minthanna hi ta hen. Kaleb i cih thei ding hi hang. Israel mite lak panin ah Egypt pan hong paikhiat uh tak ciangin Pasian in vangliatna tawh paikhiatpih, San Tuipi kantanpih, mana tawh kitasam het lo, gilkial dangtak in koih het lo in ah mana tawh Kanaan gam a lut dong a vak Topa hong pai toto, hong pai toto in Kadesh Barnea a kici mun hong tun tak ciangin ah, na luah ding leitang uh van masa un ci-in ah Mosi kiang gen a, tua leitang van dingin ah Israel mite bawng khat beh khat panin khat ta, mi muanhuai khat ta kidokkhia in mi 12 tua Kanaan gam vel dingin kilot hi. Tuate lakah Kaleb a kici le Joshua a kicite minthang diak uh hi. A hangin bang hiam i cih leh ni 40 sung Kanaan gam koici om hiam, bangci leitang hiam, a mite bangci thahat uh hiam, galvangte bangte koici nei uh hiam, cih thu a velkhawl ding, a vankhawl dingin pai-in ni 40 sung va van uh hi. Ni 40 van khit uh tak ciangin ah hong ciah kik un, a muhna uh le a ngaihsutna uh report hong pia ciat uh a, mi 10, gamvel 12 lak panin 10-te in i theihsa mah bangin ah, Kalasa i luah ding gam a kici mite nak let theih lua, Anak suan a kici Nephilim mite tua laitakah om mawk zen in ah, nak gol theih lua, nak thalet theih lua, amaute tawh ka ki-etkak uh ciang kauphe bang thengtheng le lung i zawh ding hi kei. A gam zong nak hoih mahmah, lenggah bawk khat mi nih in, pasal hat nih in zawng ta zen uh hi. Kulhte muanhuai lua, Kanaan gam kulhpite muanhuai lua, ei nawk zawh ding hi kei. Tua manin ah i sih tum mang sangin, tua galte khut sung pan ah i va sih tum mang sangin ah, hih pan ciah kik ni, manlang takin Egypt gam zuan kik le hang, met zaw ni, nungta zaw ni. Hih gimnam zaw in teh mi 10 tengin tua danin ah report hong pia uh hi. Hi ta leh tuate lak pan Kaleb le Joshua a kici mi nihte in, ei, Mosi, kithawi mengmeng ni, i luah ding gam Topa hong piaksa hi mawk lo hiam? Kulhpite kicim khin ta hi lo hiam? Ci uh ahi. Pasian vangliatna tawh, upna tawh, Topa luah dingah hong piak a luah khin hi hang. Paito in manlang takin va luah ni. Amaute kigal kidalna khempeuh kiphel khin ta hi. Ci-in ah Kaleb nakpi takin ah hangsan takin Topa upna tawh hong pang, hong pau a, Joshua tawh tua tegel hong pau, hong pang khawm hi. Tua laitakin ah mipite in mi 10-te report-na, mitmuhna, mihing mitmuhna tungah kingah ahih manin, mi 10-te i genna pen thukim in, Kaleb le Joshua pen den lup ding nangawnin hong sawm uh hi. Bang hi pek mah na hi hiam, na mit un mu lo maw? A ci uh hi mawk ahi ve. Hua mi thahatte koici zawh ding? Hua kulhpite koi ei bangci lut mawk ding? Na mit uh a na mu hi lo hiam? Bang hang paito sem sawm veve mawk hiam? Mangthang khin nuam maw, simang khin nuam maw ci-in Kaleb le Joshua pen suang nangawn tawh den lup sawm in hi uh a. Hi ta leh Kaleb le Joshua upna tawh Topa in hong piaksa hi. Tua gam ei a ding hi. Topa in hong piaksa hi. A galdalna tawh cim khin ta hi. ci-in ah tua bang a pang tengtan Kaleb hi. Kadesh Barnea i cih kuam Israel mite ading thupi peuhmah ahi ve. Bangci bang thupi hiam cih leh lungsim khensatna kuam hi. I mainawt ding maw, i nung a kim zaw ding. Tua kuam pan a khensat tuam kul ta ahi ve. Gamvelte hong tung kik ta, report te kicing in ngah khin ta. I mainawt ding maw, i nung hei zaw ding. Topa upna lenkip lai ding hi hiam? Mihing ngaihsutna tawh kalsuan in ciah kik zaw ding hiam? Khensat a kul uh hong phamawh tak tua kuam ah. A muhna uh kibang, a ngaihsutna uh nam nih hong pha. A muhna uh kibang, a hiang a ngaihsutna hong kilamdang lian. Pawlkhatte mihing muhna le mihing pilna, mihing ngaihsutna, thahatna tawh khensatna pia uh. Pawlkhatte in Pasian muanna tawh, upna tawh khensatna pia uh. Tua man hih kuam pen Israel mite adingin a gamlak vakna le khapsa gam a lut nadingin a thupi mahmah kuam hong suak hi. Tuni in zong eite nisimin ah lungsim nih kikalah a om den hi ve. Upna tawh khensatna pia ding maw? Mihing ngaihsutna tawh khensatna pia ding maw? Upna tawh manawt ding maw? Mihing ngaihsutna tawh nungkin zaw ding, thanem zaw ding, nisima khensatna kuamah a om den hi. I muh kibang, leitung i kim i kap a pam haksat zia i muh kibang, i Topa hong kep zia, i Topa hoihna vangliatna i theih zia kibang, bangci khensat ding i muhnate, i muh thute, i phutkhak thute, koici khensat ding? Nisima khensatna kuamah om den hi ve. Tua man ei ngaihsutna nak thupi peuhmah hi. Kaleb, Joshua te in Topa upna tawh khensat den. Nungkin dek lo e, mainawt ding. Topa in tua gam, tua kuam hong piaksa hi. Pai ding, pai mengmeng ding ci zaw dek lai uh ahi. Tuma kum tampi lai-in ah Africa gam mizawng mahmah khua khatah, gam khatah company, khedap company nasemte, tua khua sipuai sem dingin leilai hi hong pai uh. Hong pai tak ciang tua company kusale pa in ah tua khua hong en, tua mite nuntakna hong en in, niam lai mahmah uh, khedap nangawn kuamah in bulh peuhmah lo, khedap thuak khat zong om peuhmah lo. Ahih manin ah a company te kiangah bang report pia hiam cih leh, guai aw, hih laitak mi kuamah in khedap bulh lo mawk ahih man khedap i bawl hang kikhawk lo ding, hong kilei lo ding hi ci-in ah, a phuapi ah tua bangin ah, bangci dia, report pia hi ci. Tua zawh sawt lo tak ciang khedap company khat dang khat mah hong pai leuleu, kusale khat hong pai kik leuleu in ah, tua pan tua bang mah mu, kuamah in khedap thuah tuan lo. Ahi hang tua pan bang tawh a company taden puh hiam, report pia hiam cih leh, ute nau tawh hih laitak khedap kithuah nai het lo, mi khangto nai het lo takte khedap bawl leng kinak khot mahmah ding hi ci leuleu in ci. A muhna uh kibang, a ngaihsutna uh kibang lo. A muhna uh kibang, a khensatna uh kibang lo ahi. Ute naute, tuni in eite zong muhna kibang, ngaihsutna kibang, phutkhak kibang, tuahkhak kibang munah om den hi hang. Ahi hang i kalsuan zia ding pen ei khensatna tawh kinga hi. Tunin teel un, na mai uh ah samsiatna le thupha, sihna le nuntakna ka koih hi. Pasian in hong ci den ahi. Nisima teel ding hi. Upna tawh kalsuan ding maw, lungkia zaw ding. Tuni ciang dong hong tonpih Topa tungah i lungkhauhsak lai ding maw, i muanna kipsak semsem lai ding maw? Tua kei leh i phutkhak tuahkhakte tungtawnin Topa nangawn tung pan thanem ding maw, hi zo keng teh cihna pia ding maw? Cihte tuni in ah ei khensatna tawh kinga den a, hih Kaleb le Joshua nakpi tak etteh huai mahmah hi. A phutkhak uh kibang, a muh uh kibang, a mite theihna uh kibang, tua gam a muanhuaina, a muhna uh telna uh kibang. Mi sawmte lungkia mahmah, ahi hang Kaleb lungkia lo. Mi sawmte mihing hihna tungah kinga, mihing vangliatna tungah kinga, mihing thahatna tungah kinga. Hi zo kei ni, Topan bangzah ci ta leh, hi zo kei ni, hi zo kei ni. Kileh ding mi sawmte ngaihsutna hi. Ahi hang Kaleb le Joshua Topa muang, Pasian in Abraham, Isaac, Jacob te tung panin hong piaksa, tua ma kum 500 lai a Kanaan gam khapsa gam hong piaksa. Tua tungah kinga. Pasian kamciam peuh ciam pel lo. Pasian a kamciamna tua khat zong lawhsam ngei lo cih Joshua le Caleb te i dinna hi. Pai meng ding tua gam luah ni. Tua man Pasian, tua ni in ah Pasian in thu khensak sak in ah mipite le gamvel sawmte tung Pasian na khehkhia mahmah hi ci. Tua ahih manin ah tua kipanin ah kum 40 hong sawt e, Israel mite i Kanaan gam luah ding pen. Ni 40 gam a va ven uh pen ni khat kum khat tawh kituaksak le kum 40 sawt lai hong sawt in, kum 40 sungah tua mipite le tua gamvel 12te gamlakah a vekpi in ah si in a luanghawm gamlakah kinusia hi. Egypt gam pana hong paikhia Caleb le Joshua upna nei tua te nih bekbek pen khapsa gam hong lut uh hi. Tua man tuni ute naute, Pasian muanna bangzah takin thupi hiam? I nuntakna Topa muanna tawh kalsuan den ni. Topa in eite tungah zong tuni tuhun dongin ah a kidim nuntakna nei ding hi uh teh hong kamciam ahi. Kei pen tuute nuntakna ngah ding bek a hong pai hi lo. Tuute in a dim nuntakna a ngah nading a hong pai hi ci. Gupna ngah ding ciang bek, vantung gam tung liailiai ding ciang bek a Pasian in hong phal, hong deihsak hi lo. Hih leitung nuntakna kha tawh kidim ding, Topa minthanna tawh kidim, Pasian minthangsak ding, tua dingah Pasian hong pai hi. Mimal khat ciang nuntakna, thu-um mimal khat ciang nuntakna Topa minthanna dingah Pasian hong seh, hong teel hi. Tua man upna tawh nuntakna kalsuan in nungkin thanem sawm het loin, Topa nuntakna panin a geelna ngimnate a tangtun nadingin nisimin ah i lungsim khauhsak, i upna khauhsak ding hi hang. Ci-in ah tuni-in ah hih Caleb in ah Topa lungsim takpi tawh zui hi. Zui tan suak hi. Tua manin Pasian khapsa gam luahsakin a suan a khakte tua gam pia hi ci. Tuni-in ah hih thute en ding hi hang. Caleb in koici bang Topa zui tan suak hiam ci en ni. Caleb in bangci bangin Topa zui tan suak? Pasian ngiatin hih Caleb in lungsim takpi tawh ka nung hong zui ci ngiat ahi. Lungsim takpi tawh ka nung zui. Pasian mi siangthote hihna, a hihna tek tungtawnin pulakin Pasian ngiatin tetti pansak hi e. Hebru Lai Siangtho sung amaute Pasian a kici ding Topa maizum lo hi a cih pen thupi peuhmah ka hi. Tua mah bang Pasian in tanglai mi siangthote Pasian a kici ding maizum lo tham loin tua mite hihna Pasian ngiatin pulaksak tetti pansak ahi ve. Abraham pen bangci, ka lawmpa, upna pa hi ci Pasian ngiatin tetti pansak ahi ve. Ahi na, ka lawmpa, upna pa hi. Abraham hihna dinmun zui-in Pasian in Abraham pen tuni dong thu-um mite i pupi dingin hong sehsak hi. Ka lawmpa, ka lawm itpa hi ci sese. David pen Pasian ngiatin ka lungtang tuakpa hi ci. Mawhna nei lo hi kei David, khelhna nei lo hi kei, tuk lua, mawhna nei lua, a lipkhap huai mawhna bawl. Ahi hang, amah i Topa tawh ki-ap kik dan, a kisetkat kik dan pen Pasian lungkim lo mahmah ahih man, ka lungsim tuakpa ci ahi. Ahi na, ka lungsim tuakpa ci. Tua mah bang tuni-in Caleb Pasian ngiatin lungsim tak tawh hong zuipa hi ci ahi. Aman lungsim tak tawh hong zui ahih manin, lungsim tuam nei ahih man midangte sangin khapsa gam ka luahsak hi ci ahi. Tua leh Caleb in bangci bang lungsim tuam tawh, lungsim takpi tawh Topa nungzui hiam ci en to ding hi hang. Khatna, Caleb in ah a nuntak tawntung Topa nungzui hi. Topa minthang hi. Tawmvei sung bek hi lo. A nuntak tawntung Topa nungzui hi. Caleb in maw, a tangval lai bek hi lo. Egypt gam pan a paikhiat sang tuipi a kantan zawh ciang vangliatna mu mawk ahih tak ciangah lawp lua in Topa tungah ki-ap in lawp lua in hat lua cih bek hi lo. Lauhuaina muh ciang zong lungkia lo hi. Ahi na, lauhuaina muh ciang zong Topa nungzui veve. Tua hi. A teek dong, a sih dong Topa nungzui ahi ve. Hih laitakah Joshua lian 14, a neu 8 panin 10 en lehang. Joshua lian 14, a neu 8 pan 10 ah. Ahi hangin Caleb kampau ahi maw. Ahi hangin kei tawh hong paito khawm ka sanggamte in mite lungkiasak uh hi. Ahi zong keimah lungsim tak tawh Topa ka Pasian ka zui hi. Tua ni-in Mosi kiciamin, nangmah in Topa ka Pasian lungsim tak tawh zui na hih manin, na khe in a totsa leitang in nang le na tate adingin gam hi tawntung ding hi, hong ci hi. Tu-in en in, a cih bangin, a cihsa bangin Topa in Israel mite gamlakah a pai sung, Topa in hih thu Mosi tungah a gen a kipan hih kum 45 sung kei hong nungtasak hi. Tu-in en in, tu-in kei kum 85 ka pha hi. Mosi in hong sawl hun lai mah bangin tuni-in kei ka thahat lai hi. Galdo nading le kuankhiat nading le ciahkik nadingin ka thatang in tua hun lai-a ka thatang mah bang lai hi. Kaleb in khapsa gam a tun tak ciangin ah, tuma kum 45 lai-a Topa hong gen hun mah bangin, tun ka kum ahih leh kum 85 pha ta in, a hiang ka tha kia nai lo hi. Ka upna zong kiam kei. Kum 45 lai-a hong ompih Topa in hong ompih ding hi. Tha nei lai ing, galdo nading tha nei lai lua ing, kuan zo ding, ciahkik zo ding. Hih mual hong pia in, Mosi aw, ka luah ding, Joshua, hih kuam hong pia in, gal ka kuan lai ding hi. Kum 85 a phak hun ciangin ka tha kia nai kei, ka tangval lai bang, kum 45 lai mah bang lai lel ing, Topa ding gal kuan nuam lai hi ci hi. Kaleb bangzah takin thupi. A teek dong Topa nungzui hi. A sih dong Topa nungzui. Lungkia lo, Topa a ding gal sung kuan ding lawp lai. Tua hi, ute naute, lungsim tak tawh a zui mipa Kaleb. A tangval lai bek hi lo, a hat lai, a khangno lai bek hi lo, a teek dong Topa a ding gal kuan kuan lai. Topa nungzui na citak lai. Ka lung kia nai kei, ka tha zong kia nai kei, ka upna zong kibang lai. Lawp lai ing, gal kuan lai ding, zo lai ding. 85 phak lai a ci. Ute naute, tuni in i upna tua ci lo thei ahi. Tawlkhat sung bek i lawpna kibang. Tawlkhat sung bek i upna khauh. Bang lo kha i nawk khak tak ciang i upna le lei kiden na thei hiam? I lungkia dipdep thei. Lungkiatna a thuak kha ngei lo om lo ding. Nasep khat peuhpeuh, vai khat peuhpeuh ah zong i lungkia, i lawp lai bang lo, i lawp hong bang lo thei nate, vaite, i lawp hong bang lo thei. Tua tak ciangin i lungkia, i tha tung nawn lo, i lungsim tung nawn lo thei hi. Ahi hang Kaleb pen a teek dong lungkia ci om lo ve. A sih dong lungkia ci om lo. Topa a zuih ngei a zuih. Topa a muan ngei a muang ahi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah a nungkik pawlkhat na om hi. I zakzaksa Lot i zi. Meikuang pan paikhia, Sodom samsiatna thukhenna pan paikhia khin ve aw, suakta khin ve. Pasian in nungei kei un a cih kim lai pen Pasian thu tawh kimak kinga zo lo in ah nungei kik tete. A mai nawn suak zo lo, nungei kik. Tua mah bang a tunna nungeina lian pan in ah cikhuam suak lian hi. Ma nawt zo nawn lo, cikhuam suak lian hi. Ute naute, Pasian in Khristian nuntakna nungei ding deih lo. Lungkia ding, dinkhawl ding deih lo. Umtan suak ding hi lo Topa ding. I sih dong a i upna kiam lo ding. Ahi na. I sih ciang lo, i sih ding ciang lo, i teek ciang lo, i upna hat semsem ding. Paul in a ci ve. Ka pualam mi a thanem semsem le ka sunglam mi thahat semsem ci lai. Teek semsem ding, i kum tam semsem ding, i tha pen niam semsem ding, i sung mi pen hat semsem ding hi zaw lai zaw. Lawp semsem ding hi zaw lai. Khangno hun bek, Pasian phat zaw hun bek, lasak zaw hun bek ah upna thahat ding hi zenzen lo. Teek hun, sih hun dongah i sunglam i upna pen thahat ding. Topa i nungzuihna pan i kiam loh ding, i lungkiat loh ding nakpi tak thupi hi. Den a i gen Israel mi gamvel 10te tua hi pah hi. Haksatna gal a nawk, a mai a nawt ding uh, a phut ding uh, mite liansa lua, hatsa lua, a kulhpite thupisa lua. Hih peuhmah kithawi leng si tum mang ni. Israel mite ci bei mawk ni. Mihing lungsim tawh tua hong lut lian. A upna uh kip nawn lo. Ahi na, a upna kip nawn lo. A nungsang ah Santuipi a kantanpih Pasian vangliatna tawh kinga zo nawn lo. Nisim a manna mawh tawh vak den Pasian tung kinga zo nawn lo. A gal a nawk ding, a mai a phut ding mite vangliatna kihta in, kik ni, Egypt gam ciah ni, ci mawk uh e. Ute naute, Pasian in tua lungsim deih lo hi. I nuntakna haksatna i phut semsem le hat semsem ding hi zong le aw, i sih dong a Topa tungah upna citak dingte hi hang. Pasian in tua ding deih hi. Timote masa lian 4 a neu 12 ah Paul in, Timote aw, na khangno lai mahin kuamah mai-ah maizum nadingin om ken, kuamah kisimmawhsak ken. Upna kip in, hangsanna hangsan suak in, pumpi kikepna kikhalnate hoihtak kidawm in, kuamah zahpih ding om ken, na khangno mah panin ah limtakin kikem in ci. Tua hi ute naute, i khangno tung pana i teek dong, i Khristian nuntakna i teihka thengsuak ding hi. Ahi na, khangno lai mah pan Topa i siangtho tansuak ding. Khangno lai mah pan i kipiakna i sih dongah kipsak ding. Tawlkhat sung zu kidek in hun khat tak ciangah lungkia gawp in backslide in ah, tho zong tho zo nawn lo, lam zong pai thei nawn lo a om zel ding cih bang Pasian deih hi lo. I siangtho ngei a siangtho ding. I khangno lai pana i teek dong citak suak ding. Kaleb tua hi. Topa nung a zuihna a teek dong a upna khauh hi. A teek dong a upna citak hi. A sih dong Topa ading siangtho tansuak, hangsan tansuak hi ci-in ah gen nuam hi a. Tua hi a, Late nambat 92, tang 12 panin tang 15na i sim tak ciang, mi pawlkhatte teek napi ngah semsem lai hi ci a. Ahi na, i teek dong a ngah semsem ding hi leng aw. I pumpi teek semsem, i kum hong tam semsem ding, i thak kia semsem ding. Topa ading i teci tan panna pen no suak semsem ding hi zaw cek ahi. Ahi na, kum zui-ah i upna kia ding hi semsem lo. Kum zui-ah Topa tung kiamnate kiam ding hi semsem lo. I teek dong, i sih dong i upna pen no suak ding. I Khristian nuntakna hat tektek ding hi zaw lai. Pasian tua ding hong deih. Kaleb in lungsim tak tawh Topa nung zui hi. Bangcin zui hiam? A khangno lai bek hi kei, a sih dong a hat ngen hat hi, a lawp ngen lawp hi. Ute naute, tuni-in ah hih ciamte in ah eite zong sih ding hun hong tun nangawn tak ciangin lungkia het lo, lawpsa si ding hi lai. Tua hi ka lungsim a om pha mahmah. I sih ding ni hong tung ngei ding. Pawlkhatte accident tawh manlang taka pai mah uh ahi ve. Lungkia man lo, thanem man lo. Pawlkhatte tukpak a tuitu tawh bang tawh, leiphet tawh tuitu tawh tukpak in man ziau, paipak ziau, vantung pai dan kibang lo. Pawlkhatte kum tampipi vantung pai ding kithalawh, khanglui papite sih ding nangawn thalawh zawzen a ci omte. Si ding mah theihsa si pak zo peuhmah lo. Laitak zo peuhmah lo. A kum tampipi genthei taka om. Hi ta se leh lawpsa si ding lai ve hang. Vul het lo ding, lungkengsak het lo ding. Lawpsa si ding. Thangahsa Topa kiang zuan ding. A lawpsa Topa maitang mu ding. Kaleb tua hi ngiat hi. Lungsim tak tawh kei hong zui ahih manin khapsa gam luah ding hi Topa ci hi. I sih dong i upna vulsak lo ding, thanemsak lo ding hi hang ci-in ah khatna gen nuam hi hang. A nihna Kaleb in ah bangci bang Topa nung zui. Lungsim khempeuh tawh Topa nung zui ahi. Lungsim khen khat tawh cih bang hi zenzen lo. Lungsim kiu khat tawh cih bang hi zenzen lo. A lungsim bup tawh lungsim khempeuh pia pah lian e Kaleb in ah. Maw, Topa nung a zuihna. Mi khat peuhpeuh tungah i lungsim khempeuh kipia zo ngei lo hi. Ahi na, lungsim khempeuh kipia ngei lo. Ahi, Pasian tungah i lungsim khempeuh i piak ding hi, ute naute. Mite tungah pen i lungsim khempeuh kipia lo. I zite tung, i pasalte tung kikal nangawn lungsim khempeuh kipia lo thei lai. Naupangte, tate, pate tung nangawn ah zong lungsim khempeuh kipia lo thei lai. Bang hang? Lungsim khempeuh kigen zenzen lo, gentehna in ko siate bang e, pastor, Pasian nasemte bang. Meeting khawng ah i thugen khempeuh i zite tung vekpi in a tawh gen khit in mawk lehang pastor muanhuai lo suak ding, upa muanhuai lo suak ding. Gen ding om, i gen loh ding tampi tak om a. Lungsim khempeuh mi tungah, i zite tung zong kipia lo, i pasalte tung zong kipia lo. Ahi zong kua tungah pia ding hi a? Pasian tungah lungsim khempeuh pia ding hi a. Lungkhamna om leh sung ding, lungdamna om leh gen ding, ko ding. Lungsim khempeuh tawh a bit a kipia den ding. Topa Jesu in a ci ve, Mate lian 22 sungah, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na hatna khempeuh tawh na it ding hi. I thadang bek pia lungsim pia lo cih bang om lo hi. I lungsim pia, i kha buppi nuntakna buppi pia ngam lo cih om lo hi. Lungsim khempeuh tawh Topa muang ding, Topa tung kipia ding. Tua hi. Kaleb tua hi, ute naute. Lungsim khen nei lo. Topa lungsim khempeuh tawh zui ngiat ahi ve. Si ding a leh si ngam. Maizum ni thuak ding a leh thuak ngam. A lungsim khempeuh tawh Topa zui ahi ve. Kaleb in maw. Pasian in tua deih hi, ute naute. Nunglam khat ah i gen. Isaac thupi ka sak mahmahna. Topa ading a biakna tau tungah a pa na piak laitakin a pa piakna bek kigen ahi. A pa upna, Abraham upngamna bek kigen ahi. Tangvalpa upna, Isaac i kipiakna thupi mahmah sa ahi. Amah kipha kei leh a pa len zo nawn lo ding ahi. Tangval khinta, tangval no khinta, a pa teek mahmah khinta. Hen zawh ding hi zo un hi lo. Ahi na, hen zawh ding hi zenzen lo. Biakna tau tungah tomtoh zawh ding hi nawn lo, pa ading a. Isaac pen bang tungah kinga? Pa aw, nidangin biakna piak ding tak ciang tuu i keng a, tuu na tu ding koi a om? A sing ding la ken pua a, a mei ding le a tem ding le nang tawi a, i tu ding e, a cih tak ciangin a, Abraham a pulak loh phamawh ding. Lai Siangtho sungah a om loh zenzen a. Ka ta aw, Pasian amah le amah hong kisik ding hi, hong kisik ding hi. Pai toto. Moriah mual tawh tun tak ciangin a, a tapa hen ding, nung le hen dingin biakna tau tungah sial ding mawk ahih tak ciang a pulak loh phamawh ngel ding ahi ve. Tuu la om nai lo ahi ve. Ka ta aw, Pasian in nang ding ci mawk hi tu na. Hih biakna tau ah kong piak ding, nidangin tuu keng hi hang, tun tuu hi nawn lo, nang ding hi ta mawk hi teh. Ka ta aw, na kizo hiam, na kingap hiam, nang ding hi ta teh. Kam khat zong hensak in, kam khat zong pha lo in biakna tau tung kipia ki-ap ahi. A pa i dawn lup ding dongin a, a daw hi. Kipumpiak ahi, Isaac kipumpiak ahi. Topa deihna pan kipeng lo. Topa deihna panin a kitawlkhiat sawm lo. Kipumpiak kilui. Paul in a ci ve. Nisimin biakna tau tungah a kilui den pa hi ing ci. A si ding zongah a mansa om den Paul in, Topa min a ding. Ute naute, Topa tunin i lungsim khempeuh tawh mah zui ding hong deih. Langkhat a lawm in langkhat a lungkia zel. Tuni a khensat in zing ciang i khensatna zui nawn lo. Nungkin zel, tawpkik zel, cih bang hi zenzen lo ding. Topa ding bang khensat. Tang nga bupa ding, Topa ding bang khensat ding. Ka sih dong Topa nang tungah citak ding hi. Tunin na cina hi. Ka sih dong Topa nang tawh ciampen lo ding hi. Sawm ah khat piakna ka sih dong Topa man ding hi. David kiang mah bangin ah, ka teek dong biakinn sungah, biakna sungah, biakpiakna sungah kihel den ding hi. Topa nangmah biakinn sungah om mah nop ka sa hi, David in ci hi. Ka sih dong a tua ding hi ka thunget Topa aw ci hi. Na sih dong a ding bang na khensa thiam tuni in? Aw, hun ka neih lai bek, ka hat lai, ka lawp lai, ka thanop lai cih bek hi lo. Lungsim khempeuh tawh Topa tungah bang hiam khat khensatna pia ni, ute naute. I ki-apna lungsim khempeuh i sak ni. I kipiakna lungsim khempeuh i sak ni. Topan tua deih hi, ci-in ah tuni-in nakpi takin gen nuam hi hang. I lungsim khempeuh tawh Topa it ni. Solomon Topa in ah pakta in teel hi. A pa David in biakinn lam ding a kaihkhopsa, van khempeuh kicingsa. Pasian in David nang na khut tawh sisan tam luangsak lua na hih manin a siangtho biakinn nang khut tawh lam thei lo ding. Tangvalpa naupangpa Solomon tavuan ap in. Tua laitak Solomon pen neu mahmah lai, khangno mahmah lai. David nangawn in muang lo ahih manin ah thu ngetsak in ah tavuan lua hi. Ahi hang Pasian in Solomon muang in pakta in, Solomon patau ken, bang a na deih? Thu ngensak hi. Topa, ka deih dang om kei, na mite hih zahtak a a tam, nang zi a bang a ka makaih zawh nading pilna deih, a cih ciang Pasian lungsim tuak in pilna gen loh hauhna tawh pia hi. Pasian thupha sangpa Solomon, pilna sang penpen neipa, tuni ciang dong a leitung mi piang khempeuh lakah pilna sang nei penpa hi. Ahi hang tua Solomon zong puk hi ve aw. Lungsim bit tawh Topa zui tan suak zo lo. Mipilpa, mihaupa, misiampa, migualzopa hong hih tak ciang a zi hong deih. Zi lala, zi lala, numei mel hoihsa khempeuh lala, lala. Namdang tuamtuam pasian biakna nei tuamtuam, milim bia huam hi, namdang tuamtuam pan lala a laklak ciang zi 1000 hong pha zawseh. A tawpna tak ciang a zite hang Solomon pen a lungsim bang ciang puk hi ci. Pasian a upna pan a zite hangin a lungsim puk hi ci. Zui tan suak zo nawn lo lungsim khempeuh tawh. Bang hang? Zi hau lua, milim bia zi tam nei lua, a zite hangin milim bia pa hong suak ta. Milim biakna mai khong a biakna tau khong hong lam a zite hangin. Tunin tua in bang hong ensak hiam cih leh, thu um mite zi hau lua leng i upna kip nawn lo. Tua hi. I zi bang a leh i tenpih zi cih bang tektek hi lo. Nisim a i tenpih zi a tuamtuamte kong a ve. Mi tam mi tamte zi tampi tak kihau ahi. A sum a, sum zi a la tawh, a tuamtuam leitung guallopnate zi a la tawh bang tek tuamtuam leitung tawh kimemat luat leh lungsim khempeuh tawh Topa zui zo lo hi hang. Maw, leitung tawh kimemat luat leh lungsim khempeuh tawh Topa zui zo lo. Khristiante ngeina ding bang lungsim khempeuh tawh Topa zui ding, leitung kizosak lo ding, ci le sa kizosak lo ding hi. Maw, leitung kizosak lo ding. Tua i lungsim nakpi taka theng ding, i upna theng ding hi mi a te. Tua manin Joshua lo ding, Kaleb in lo, a lungsim khempeuh tawh Topa nung zui hi. Kaleb in a lungsim khempeuh tawh Topa nung zui hi. Tua manin Pasian in hih pa lungsim takpi tawh hong zui ahih manin cin Pasian ama ading teci pansak hi. Ei zong i lungsim khempeuh tawh Topa nung zui den ding, ute naute. Topa tung kipia in lungsim khempeuh tawh ki-ap den ding hi hang. A tawpna Kaleb in bangci nung zui hiam cih leh, haksatna om ta leh Topa nung zuih ding lungkia lo hi. Maw, haksatna thuak ding hi ta leh Topa nung zuih ding lungkia lo. Kaleb tua hi Topa nung a zuihna. Ngah hun bek hi lo. Hamphat hun bek hi zenzen lo. Haksatna nawk ding hi ta leh Kaleb Topa nung a zuihna lungkia lo, khensat. I Lai Siangtho i et tak ciang, Kaleb nuntak zia i et tak ciangin bang, a gamvelna, a lawm sawmte lungkia, a muhna uh kibang, a ngaihsutna uh bang, a muhna uh kibang, a theihna uh kibang, a lawm sawmte lungkia lo mahmah. Pai zo lo ding, do zo lo ding, hihte hi mite peuhmah do zo kei ni, i vekpi in si taktak ni, kithawi peuhmah le mite muhna tua. Kaleb in zong tua mah ngaihsun hi aw, do hak ding hi cih thei ve, sim hak ding hi cih thei ve. A hiang lungkia lo, nawk sawm ahi. Ahi na, nawk sawm. Mosi pai mengmeng ni, Topa in tua mite i kidalna teng susia khin ta, pai ding. A hiang bang ci, gal do lo Kanaan gam lut hialhial ding ci Kaleb ngaihsutna hi tuan lo ahi. Tua mi haksate mah nawk ding, phu ding, Topa in hong ompih ding, tua hi Kaleb i lungkim, lungmuanna. Ahi na, tua mah haksatna nawk ngam ding. Gualzawhna i cih pen nawk ngamna hi. Upna i cih pen haksatna mah nawk ngamna. Haksatna sungah zo ding cih nawk ngamna na hi. Bek tham lo in ah, Kanaan gam hong luah khit uh tak ciang den a gen, Joshua lian 14 ah bang mu hiam cih leh, Kanaan gam hong lut, hong luah uh tak ciangin ah, a gam a bawngbawng a Kanaan gam leitang hong hawm uh ahi ve. Joshua makaih ciang leitang hong hawm, hong hawm, hong hawm, hawm in ah, Hebron kuam a kici leitang tua kuam pen Joshua in halh siahsiah, halh siahsiah, kuamah pia ngam lo. A hangin bang hiam cih leh, tua kuamah tua a taden puhna uh, Anak suan Nephilim mite tenna kuam ahi ve. Gol lua mite gol lua. Tua man Joshua in kuamah pia ngam pak lo ahi ve. A piakna munmun amau bawng tekah a nawk ding uh hi mawk ahih tak ciangin maw, tua mi thagolte kuam, tenna kuam, Hebron kuam pen kuamah pia ngam pak lo ahih leh, Joshua in, Caleb in dena i sim, Joshua lian 14 sungah tua hi. Mosi aw, Joshua aw, Mosi tungah i Topa na gen pek a, kum 45 ka phak lai-in hih thu a za khin hi. Tu-in ka kum, kum 85 pha ta, pha lai hi. Ka tha kia nai kei, ka upna zong kia kei. Hih mi thahatte kuam, hih mual hong pia in, hih kuam hong pia in, ken va sim ding ing ci a. A haksa penpen kuam teel lai ve. Caleb in Topa upna tawh. Ahi na, haksatna nawk ngam, tua tawh Topa nung zui hi. Hih haksa kuam kei hong pia in, hih kuam, hih mual hong pia in. A zo dingin tha nei lai ing. Va kuan ning, hong ciah kik ning, hong pia in, a cih tak ciangin ah, Joshua in, hi hi, Caleb aw, na upna mah bangin na siksikna na gam hi ta hen. Tua kuam tua gam na suan na khak dong Topa nangma luahna gam hong hisak ta hen. Pai in, Anak mite, Nephilim mite, mi thahat mite va sim in ah, tua kuam tuni dongin Caleb suanten luah lai kici ngiat hi. Ute naute, tuni thupi. Tua kuamah bang hangin ah teel hiam Caleb in i cih tak ciangin ah, tua kuam pen mi thahatte omna ahih mah bangin, Kanaan gam sung pan a leitang zong hoih penpen ci hi. Mi lenggah bawk khat pen mi pasal hat nih in zawng hi a cihna mun tua kuam ahi ve. Mun, leitang hoih penpenna mun. Tua tak ciang Abraham te nupa, Isaac te nupa, Jacob te nupa a kivuina kuam hi ci hi tuate. Israel mite a ding a pupite uh kivuina kuam. Tua man Caleb in upna tawh tua gam mite bangzah takin hatin lian ta leh, hih kuam pen kuam hoih penpen. Hih mun pen Israel mite a dingin ah mattan huan khat, tamai huan khat hi. I pute kivuina, i pite kivuina hi. Leitang hoih pen hi. Tua man ken hih kuam teel ding hi, sim ding hi ci-in ah, haksatna pen mun mah upna tawh Topa zui-in teel hi. Ute naute, tuni hih thu hi Pasian lungkimna maw, hih thu hi Pasian lungkimna. I hamphatna ding mun bek a lawp ding hi lo. Maw, i ngahna mun ding bek a lawp ding hi lo. Topa i haksatna zong nawk nuam ding. Topa i gilkialna zong nawk nuam ding. Tua hi ute naute, Pasian deih. Haksatna zong pelh sawm zenzen lo ding. A lauhuai zong pelh sawm zenzen lo ding. Tanglai mi siangtho upna galhangte vekpi uh tua hi ve. Topa i meikuang sung zong teel ngam uh. Topa i humpi kua zong teel ngam uh. Tanglai mi siangtho sawltakte hun lai mi siangthote tua bangmah ahi ve. Topa i ngawng kitatna teel ngam, sathau sa sungah, sathau sa tawh kikan ding, kihingkan dingte teel ngam. Hingtanga vun kihawk dingte teel ngam ahi. Haksatna nawk ngam hi ute naute. I upna tua ding hi, nopna bek a ngah dingin Topa teel ding hi zenzen lo. Topa i din ding ahih leh i sih dong a ding ngam ding. Haksatna nawk ding ahih leh nawk ngam ding. Gilkial thuak ding thuak ngam ding. Ni khat ni tak ciang leitung paipai ding ahi ve. Sawtvei i dam leh Khristian teng kibawlsia tektek ding hi lai. Maw, Khristian teng kibawlsia tektek ding. I upna i lah semsem hong kul ding ahi ve. I cihtakna i hangsanna i lah semsem hong kul ding ahi ve. Ni khat ni tak ciang sawltakte hun lai mah hong bang kik ngel taktak ding ahi. Leitung khempeuh, biakna dang khempeuh Khristian pen a mit piauhsak nuam ding ahi. Tua dinmun i phut hun zong tung thei ding a ut leh ei khang ah nawk ding hi ute naute. Caleb in Haksatnate nawk ngam hi upna tawh. Topa nung a zuihna. Haksatnate nawk ngam. Tua dingin Topa nung zui hi. Eite zong tuni in ah tua bangin ah eite kikhensak ding hi hang. Upna i cih, Topa nung zuihna i cih tua hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua manin ah Kaleb Topa Pasian, hih mipa lungsim takpi tawh ka nung hong zui ahih manin ci-in ah bangteng hamphatna pia hiam? Midangte sang hamphatna pia, pia zaw hi. Hih mipa in lungsim tak tawh ka nung hong zui, lungsim tuam nei phial mawk ahih manin ah ci-in ah bang hamphatna ngah hiam i cih leh, khatna ah Egypt gam pan a hong paikhia mi teng guk val lak panin ah khapsa gam a luah Kaleb le Joshua le kong tampi hi. Topa lungsim takpi tawh a zuite nih in ah khapsa gam luah zo bek uh hi. A dang teng guk val teng gamlakah a vekpi un si mang hi. A sih khit dong Topa in ngak hi. Tua le a sih khit tak ciangin ah Egypt gam pan hong paikhia Joshua le Kaleb bekbek in khapsa gam sik kha luah kha uh hi. Lungsim tak tawh Topa zui man hi. Topa in ei tungah khapna hong nei, promise tampi tak hong nei. Lungsim tak tawh zuih leh Topa promise te ngah kha bek ding hi. Topa kamciamte luah kha bek ding hi. Lungsim tak tawh Topa zuih dingin nakpi takin ah khensat ding hi. Tua nak ciangin ah gam leitang hoih penpen mun, den a i gen Hebron kuam, leitang Kanaan gam a leitang hoih penpen mun Kaleb le a suankhakte luah dingin Topa in pia hi. Israel mite a vekpi in Kanaan gam luah mah uh hi. Ahi hang leitang hoih penpen mun lungsim tak tawh a zuipa i suan le khakte tungah a luah dingin pia hi. Tuni Topa in i tungah a hoih penpen hong piak nading, mite sang a hoih zaw, gam hoih zaw, luah hoih zaw hong piak nadingin lungsim tak tawh Topa i zuih ding thupi hi. Topa hamphatna ngah teng mah hang i ngah dan kikim peuhmah lo. Topa in hong hamphat nading lungsim tak tawh i zuih ding tua hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua nak ciang a thumna ah tua kuam a luah a kipan tua kuam a gal dai hi kici ngiat hi. Joshua lian 14 a neu 15 na ah Kaleb luahna kuam ah gal dai tan suak hi kici hi. Daihna Topa in pia, peace pia. Gal om nawn lo, gal tawh buai om nawn lo. Topa in a tuam vilvel hamphatna Kaleb le a suankhakte tung pia hi. A hangin bang, citak tak a Topa zui man hi. Ute naute, tuni-in eite zong Topa tungah citakin ah i sih dong a citak dingin ah lungsim khensat ding hi hang. Ka tawpna dingin ah thupiang taktak khat hi, i tangthu zang nop ka sak mahmah khat hong gen nuam. Paul Brand a kici lai-at siam minthang mahmah, mipil minthang mahmah khat om hi. Hih pa pen a neu tumun a nu a pate India gamah missionary in kuan ahih manin ah India gam mah a neu tum pan a hong kipan hong khangkhia hi. Tua pan a gualzawh tak ciangin hih In His Image a kici laibu hoih mahmah khat hong atkhia a, tua laibu at sungah a nu tangthu themkhat hel hi. A nu tangthu bangci hel hiam cih leh, ka nu pen, ka nu ka pate pen India gamah missionary pai ahih manin kei ka nu ka pate tawh tua India gamah khang hi. Ka nu pen India gam ka omna uh panin ah India leitaw lamah meileng lah om nai lo, a mawtaw zong cinpi nai lo ahih man a khe ngiat tawh ni tampipi pai-in Jesu thu tangko den hi ci. Khe ngiat tawh ni tampipi pai. Zan tampipi mah va tam zel hi ci. Hong pai toto, hong pai toto in ka nu kum 75 hong phak tak ciangin tua a paipai ngeina mun mah a khe tawh paipai pai den a, Jesu thu lungdamna thu va gen den a, kum 75 hong phak tak ciangin a va pai leh a thahat zo nawn lo ahih manin lamkal mun khatah tuk ngawh zek ahih man a phei kitan hi ci. Amah kia pai ahih man a phei kitan. Kuaman mu pak loin tua phei kitanna tukna om tan suakin ni nih khitte lokuan nasem pawlkhatte in tuakin tuate a muh tak ciangin ah tua ka nu la-in a jeep uh tawh pua in, tai 100 le tai 50 a gamlatna siavuanpa kiangah puak hi ci ka nu maw. Tua siavuanpa in ka nu hong bawlbawlsak in, hong bawlbawlsak tak ciangin ka nu pen a guh kitanna nasia mawk ahih manin dam siang zo nawn lo, lam pai zo nawn lo, dam siang zo nawn lo hi ci. Tua ahih tak ciang siavuanpa in ka nu a bawl zawh tak tawh tuah ding tak ciang siavuanpa in ka nu kiang bang kam vaikhak hiam cih leh, nupi aw, thupi mahmah teh, Jesu a ding na teh, cipanna na kalsuanna teh thupi mahmah teh, citak mahmah teh. Ahi zong tun na tha zang zo nawn lo ding. Deih bang a kalsuan zo nawn lo, lam pai zo nawn lo, na man kidawm in la tawlnga ta in, khualzin sawm nawn kei in, tawlnga ta in, om hi ciacin tawlnga ta in, ci-in ka nu kam vaikhak in ah tua tawh ka nu zato tung tuak hi ci. Tua leh ka nu in ah tua bang teng tawh siavuanpa in kam vaikhak in tawlnga hi ciat ta in a tha zang nawn kei in ci napi in ka nu in ah a nasep Jesu a teci panna pen tawlnga ning ci loin sakol hoih khat lei in ci mawk ahi. Sakol hoih khat lei in, sakol tuangin tua a khualzinna munah pai teitei, pai teitei in kum 93 ka nu cidam nungta a, a sih dong tua khua sakol tuangin ah Jesu thu va gen veve hi, va tangko veve hi ci, tua pan a nu tangthu a ci. Ute naute, tuni in Caleb i lungsim tak tawh Jesu a zuihna tua dan hi. I sih dongah Jesu a ding teci pang dingte hi hang. I sih dongah i upna khiam lo dingte hi hang. I lawpna khiam lo dingte hi hang. I kipiakna khiam lo dingte hi hang. I hat sung i dam sung bek hi lo, i sih dongah i upna a kibangsak dingte hi hang. I lawpna a kibangsak dingte, Topa tawh kipiak zia kibangsak dingte hi hang. Tua man lungsim tak tawh Topa zui ni. Tua hi leh Topa lungsim tak tawh amah nung a zuite en khong lo hi. Tua met ngiat hi. Pakta hi, pahtawi hi, ci-in ah tuni zingsang teng tawh kihanthawn hi hang. Topa in i tan ciat a thupha hong pia hen.